nga magin susbaranan han iba pa nga mga media nga gusto sumulod ha government service? Ano ba Diri la ako sure kun ano man ira nakikita, siya ko iton. Oo, oo. Waray pa man ako binati hin maraot nga istorya against sa akon. Correct, oo. Because you are doing Oo, waray, waray. I haven't heard any. Oo. Tikang han kaartista ko, kawara ko kaartista, balik na liwat kaartista. Children, puro lalaki, di ba? Puro kalalakihan, oo. Ano ba it plano para ha ira? Of course, waray tatay, waray kag-anak nga maghihingyap hin maraot. Ano ba it plano? Very hands-on ka hit imo mga anak. Ito akon la ito ha ira nga magin disiplinado nga mga citizens. Oo, kay nadiri ako nga magin mga busabos, mga salbahe. Magin problema hira komunidad. Eh, when it comes to hiton future, gusto ko hira magin, ay, sugad hini, sugad hini siya, pero gusto ko disiplinado hira nga diri hira magigin problema hit community. Amo la it akon ito dream ha ira. One time nag-istorya kita about hiton paggagamit hiton cellphone hiton mga kabataan yana. Nakabati ka imo nga may discipline ka gihapon nga ginhihimo para awareness gihapon hiton mga kag-anak. Ano it imo? Ha tinuod la, Miss Miriam, diri ito hira nagamit hin, waray ito hira cellphones. I only allow my eldest child kay grade 8 naman gud to use laptop kun hit iya assignments la. Tapos kahuman hito ginkukuha namon, ginkukuha namon it iya cellphone. No TV at home, waray kami TV. May TV kami pero diri iya, it mga remote, ari tak bag, dara-dara ko iton. Pero paano mo hira, paano an ira kuan, reaction, response hini nga they see other pupils or kabataan? Ginkokondisyon ko hira nga ayaw kamo hito kaawa nga may-ada hira sugad hito nga mga gamit. Nagrereklamo ba hira? At times, sa kami la waray cellphone. Sabi ko, "Diri ito, you should be lucky nga waray kamo cellphone compared ha ira, kay ito hira diri kakag-study. Ikaw, you have time to study, you have more time to do your work. Tapos, ito imo school work. Tapos, kun kuan ka, you're bored, we can go to the beach, we can go to kuan." Oo. Iba it akon diversion ha ira. Oo, diri ako iton kuan, cellphone. Kuan. But yana na ito, mga latest na nga nagdadako na an mga bata. An han una, guilty ako hiton nga I let them use some cellphones, so dito. Pero hadto gihapon, controlled, may-ada 30 minutes to 1 hour, so dako na ngani 1 hour. Meaning, priority di gud yana iton ira studies. Oo, labi na yana, ini nga mga games.